intervention อย่างเงี้ยค่ะในโลกตะวันตกมีงานวิจัยมากมายทีนี้มันก็มีคำถามจากกลุ่มนักวิจัยแล้วก็คนที่ปฏิบัติในแง่นักจิตวิทยาการปรึกษานักจิตบำบัดนักจิตวิทยาคลินิกในเมืองไทยเนี่ยค่ะว่าแล้วการใช้งานของ compassion กับ mindfulness ที่เราทำอยู่ในบ้านเราล่ะเป็นยังไงบ้างมุมมองนี่นะคะมุมมองที่นักวิจัยนักวิชาการทางฝั่งโลกซีกโลกตะวันออกของเราเนี่ยที่ศึกษาเรื่อง compassion กับ mindfulness อยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราหวังว่าจากการคุยด้วยกันทั้งหมด90นาทีอะค่ะสิ่งที่จะได้ก็คือเราน่าจะได้เห็นว่าภาพปัจจุบันในบ้านเรามีการทำวิจัยการศึกษาอย่างไรบ้างมีการใช้ในการ practice อย่างไรบ้างและน่าจะนำไปสู่คำถามต่อว่าจากนี้ล่ะถ้าเกิดเราอยากจะศึกษามากขึ้นเราอยากจะทำให้มันเกิดประโยชน์มากขึ้นขยายมากขึ้นเนี่ยเราน่าจะไปยังไงค่ะโดยที่เซสชันเราเนี่ยจะแบ่งเป็น2ช่วงหลักๆนะคะช่วงต้นเนี่ยจะเริ่มที่เหมือนกับว่าจะมีเหมือนกับว่าผู้ทรงคุณวุฒิของเรา2ท่านเนี่ยนะคะก็คือดรสมบูรณ์กับดรกุลยาเนี่ยก็จะมาช่วยให้ basic knowledge ว่า mindfulness คืออะไร compassion ในบทบาทของ self compassion ที่ถูกนำไปใช้คืออะไรประเด็นที่มันควรจะเชื่อมโยงมาถึงปัญญาหรือ wisdom หรือไม่อย่างไรนี่จะเป็นพาร์ทแรกที่คิดว่าจะทำให้เราได้คำตอบแล้วเราก็จะสู่พาร์ทที่2ค่ะที่จะเป็น research examples นะคะจากงานวิจัยของทั้ง3ท่านโดยที่เนี่ยทั้ง3ท่านเนี่ยต่างมีงานวิจัยที่อยู่ในมุมมองของที่เกี่ยวกับ mindfulness แล้วก็ compassion ที่นำไปใช้เดี๋ยวเราจะมาเห็นพาร์ทหลังเนี่ย introduce เพิ่มนะคะว่าเป็นวิจัยเรื่องอะไรตอนนี้เราก็จะมีเวลาประมาณ10นาทีกับพอพูดภาษาไทยแล้วก็ยากขึ้นดรสมบูรณ์ที่จะมาช่วยแชร์ดรสมบูรณ์นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะตั้งไม่แต่เชี่ยวชาญงานวิจัยระดับชิ้นแรกตอนที่ระดับปริญญาเอกของอาจารย์ก็เป็นชิ้นที่น่าสนใจได้รับความสนใจแน่นหนาคับข้างมากมายนะคะก็ขออาจารย์สมบูรณ์ช่วยปูพื้นฐานกันให้หน่อยค่ะเดี๋ยวใช้คำว่าปูพื้นฐานเลยก็จริงๆไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับตอนนั้นแค่หาท็อปิกในการจบปริญญาเอกเท่านั้นเองครับก็เลยได้มาหัวข้อประมาณนี้นะครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตเริ่มคำว่า mindfulness ก่อนจริงๆหลายคนคงรู้แล้วแหละว่าคำจำกัดความของ mindfulness เนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเป็นเรื่องของpaying attention on purpose นะครับ in present moment แล้วก็ non judgmentally นะครับคือพูดง่ายๆก็คือตระหนักรู้ในความคิดแล้วก็ความรู้สึกแล้วก็พฤติกรรมของตัวเองตอนเมื่อประมาณปี2000ประมาณปี2000ประมาณปี2010เนี่ยmindfulness เนี่ย mindfulness ไอคำจำกัดความอันเนี้ยมันก็เริ่มใช้ค่อนข้างเยอะโดยจอห์นคาบัตซินนะครับจอห์นคาบัตซินเป็นคนพัฒนาโปรแกรมที่เรียกว่า MBSR Mindfulness Based Stress Reduction ซึ่งตอนแรกเนี่ยคาบัตซินเขาใช้โปรแกรมนี้เนี่ยใช้กับผู้ป่วยที่มีลักษณะที่เป็น chronic pain ก็คือตามร่างกายคำว่า chronic pain เนี่ยก็คือเป็นลักษณะการปวดตามร่างกายอย่างน้อยเนี่ย10อาทิตย์ขึ้นไปนะครับนั่นหมายความว่าเขาจะต้องปวดเหมือนเวลาเราไปออกกำลังกายแต่มันปวดทุกวันแต่มันหาสาเหตุไม่เจอสาเหตุมันอาจจะมาจากการที่เนิร์ฟของเรา damage ไปหรือถูกทำลายไปเพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้ก็จะมีลักษณะการปวดอยู่ตลอดเวลานะครับปวดอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น CBT ก็คงใช้ได้ไม่ได้มากนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของการที่จะชวนยังไงให้กลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยเรียนรู้ที่จะยอมรับและอยู่กับความเจ็บปวดตรงเนี้ยซึ่งบางคนความเจ็บปวดตรงนี้เนี่ยจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตตัวเองเป็นประเด็นหลักอย่างเดียวแต่ตอนหลังเนี่ยกระแสของทางตะวันออกเนี่ยก็เพิ่มเข้าไปทำให้ mindfulness เนี่ยเริ่มไปแตะคำว่า wisdom เริ่มไปแตะในลักษณะที่ว่าโอเคจุดมุ่งหมายของการฝึก mindfulness เนี่ยไม่ได้เป็นไปเพื่อลดความเจ็บป่วยทางจิตไม่ว่าจะเป็น anxiety depression stress แต่เป็นไปเพื่อการโปรโมท acceptance เป็นไปเพื่อการโปรโมท inner happiness ที่มันเกิดจากความเข้าใจตัวเองเป็น happiness ที่เกิดจากความเข้าใจโลกและชีวิตนะครับมากกว่าที่จะเป็น happiness จากการมี excitement หรือการได้รับ pleasurable activity เพราะฉะนั้นไอ้ mindfulness กลุ่มนี้เนี่ยจึง transform แปลงร่างไปเป็น second generation of mindfulness
second generation of mindfulness คืออะไร mindfulness ที่เริ่มผสมผสานแนวคิดที่เป็น wisdom เริ่มผสมผสาน Eastern philosophy เข้าไปเริ่มผสมผสาน mindfulness ที่เป็น Buddhist teaching ถ้าเราย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เนี่ยอาจจะไม่ต้องนานนักนะครับไอตอน first generation of mindfulness เนี่ยจอห์นคาบัตซินพยายามที่จะไม่แตะศาสนามากนักเพราะในยุคนั้นเนี่ยนักจิตวิทยากับศาสนาเนี่ยดูจะเป็นอะไรที่เป็นขั้วตรงข้ามกันแต่อย่างไรก็ตามพอ Eastern พอตะวันตกโดยเฉพาะประเทศสหรัฐอเมริกาฝั่งยุโรปฝั่งออสเตรเลียเนี่ยเริ่ม expose เริ่มเกี่ยวข้องกับทาง Eastern มากขึ้นก็เริ่มรับเอาแนวคิดว่าCBT แต่ก่อนเนี่ยเราพยายามจะจัดการกับ negative thought มี negative thought ก็ต้องจัดการทิ้งซะจัดการตัดออกพยายามจัดการกับ negative thought แต่ในบางครั้งเนี่ยบางทีการจัดการกับยิ่งทำให้ทุกข์มันก็เลยเกิดคอนเซ็ปต์มาจากทางตะวันออกจัดการไม่ได้ก็ยอมรับซะจัดการไม่ได้ซะยอมรับซะมันก็เลยผสมผสานในเรื่องของ wisdom ของตะวันออกเข้ามาแล้วบวกกับ mindfulness บวก wisdom ก็กลายเป็น second generation of mindfulness นะครับในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอันนี้เป็นเทรนด์เป็นแนวโน้มที่นักจิตวิทยาพยายามจะพัฒนาโปรแกรมที่ผสม wisdom เข้าไปเราจะเริ่มเห็นโปรแกรม mindfulness กับ compassion mindfulness กับ acceptance mindfulness กับนู่นกับนี่ก็คือนอกเหนือจากจัดการกับ thought หรือ aware กับ thought แล้วยังเรียนรู้ที่จะยอมรับกับ thought ความคิดความรู้สึกนั้นด้วยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นตอนไปเรียนปริญญาเอกก็เห็นข้อจำกัดของ mindfulness first generation of mindfulness ที่ชวนให้คนแค่ aware กับ thought aware กับความคิด aware กับความรู้สึกอย่างเดียวนะครับตอนนั้นก็พัฒนาโปรแกรมโดยเอา mindfulness เนี่ยผสมผสานกับหลักของไตรลักษณ์แต่สิ่งที่ผมชอบตอนเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยก็คือผมชอบ CBT ที่มีลักษณะที่เป็นโครงสร้างชัดเจนเช่นเซสชันที่1ต้องทำอะไรเซสชันที่2ทำอะไรเซสชันที่3ทำอะไรผมก็เลยผสมผสานโครงสร้างของ CBT บวกกับกิจกรรมของ mindfulness บวกกับคอนเซ็ปต์ในเรื่องของไตรลักษณ์เข้าไปนะครับไตรลักษณ์เราก็คิดว่าน่าจะหลายท่านก็คงจะรู้จักก็คือเป็นความเข้าใจเกี่ยวกับทุกข์ความเข้าใจเกี่ยวกับความไม่ยั่งยืนหรือไม่จีรังแล้วก็ในเรื่องของการมีอัตตานะครับตอนนั้นก็ดีไซน์โปรแกรมออกมาเป็น8เซสชันนะครับเซสชันที่1เนี่ยก็จะพูด mindfulness กับ happiness ในที่นี้เนี่ยจะเป็น happiness ที่เป็น inner happiness เป็น happiness ที่เกิดจากความเข้าใจตัวเองเป็น happiness ที่เกิดจากความสงบที่เกิดขึ้นในใจเพราะว่าเวลาทำงานกับฝรั่งเนี่ยฝรั่งหลายคนพอพูดถึง happiness เนี่ยเขาจะเข้าใจว่า happiness คือ excitement เป็นอะไรที่ activity ที่มันสนุกสนานเฮฮาแต่เซสชันแรกเราก็ปูทางเราก็ set stage ว่าเฮ้ยถ้ายูจะมาโปรแกรมนี้ยูอยากจะมาโปรแกรมเอา happiness แบบอีกแบบหนึ่งยูกลับไปเลยเพราะโปรแกรมนี้เป็น happiness แบบเป็น inner happiness นะครับเซสชันที่2ก็พยายามจะพูดถึง mindfulness of concentration ก็พูดถึงความสำคัญของการที่เรามีสมาธิมีกิจกรรมให้เขาทำนะครับว่าเวลาเรามีสมาธิเนี่ยการคิดของเราเนี่ยการ response กับความคิดของเราเนี่ยจะเป็นการ response อยู่บนพื้นฐานของการไม่ใช้อารมณ์นะครับแล้วก็พูดถึง mindfulness กับ suffering แล้วก็ mindfulness กับ body นะครับเป็นพวก body scan แล้วก็ mindfulness กับ perception กับ feeling นะครับอันนี้ก็เป็นเซสชันที่5ส่วนเซสชันที่6ก็เป็น mindfulness กับ thoughts เซสชันที่7ก็เป็น mindfulness กับ interconnectedness แล้วก็เซสชันที่8ก็เป็นพูดเกี่ยวกับเรื่องของ compassion แล้วก็การบูรณาการ mindfulness ใน daily life นะครับพอพัฒนาโปรแกรมนี้เสร็จเนี่ยก็ไปทดสอบในกลุ่มคนไทยแล้วก็กลุ่มคนออสเตรเลียนะครับโปรแกรมนี้เนี่ยก็สามารถเพิ่ม psychological well-being แล้วก็ลดภาวะซึมเศร้าภาวะ anxiety แล้วก็ stress ได้ทั้งกลุ่มคนไทยแล้วก็กลุ่มออสเตรเลียแล้วงานนี้เนี่ยก็ยังตรวจสอบว่า past analysis การเปลี่ยนแปลงตัวแปรที่เกิดขึ้นหลังจากการเข้ากลุ่มเนี่ย
มีลักษณะเป็นไดนามิกยังไงก็พบว่าทั้งกลุ่มคนไทยและกลุ่มทางออสเตรเลียเนี่ยก็ไม่แตกต่างกันพอมี mindfulness แล้วก็จะลด rumination พอลด rumination แล้วก็จะลดปัญหาทางอารมณ์แล้วก็นำไปสู่การเพิ่ม psychological well-being แล้วก็ลดในเรื่องของ depression anxiety stress นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผมน่าจะประมาณนี้น่าจะตามเวลานะครับ ค่ะก็ขอบคุณค่ะก็ thank you for Dr. Sombun that sharing his research when he incorporate right insight and interconnectedness the thing we call ไตรลักษณ์ that's three what was is in English นะคะไตรลักษณ์ The three characteristics of existence yes to the research of and ใช่ไหมคะ and I think Dr. Gulaya will elaborate on that ใช่ไหมคะ is that right so it's the first presenter he talked about the mindfulness talk about the development of mindfulness in the first generation by Kabat-Zinn to the second generation and incorporate wisdom and the part of Buddhism into the mindfulness practice and he gave an example of his doctoral level research that's quite a long time ago isn't it no just about 10 years ago so he was cutting edge at that time right that he incorporated the Trilak into the mindfulness practice and it was like very success research. I evidence that I can see that his research is very, very good and he did conduct it cross culture like between both Thai and Australian samples and it like work well with both samples. Yeah. Okay, thank you, Dr. Sombun, for the presentation. If you have any questions, please stay tuned. At the end, we will have a Q&A session. But I would like to proceed to the next presenter, which is Dr. so now Gulaya. we have to conduct in English right now Yes, because we got a message okay. from the staff that we live on Facebook and just got the message from staff that we live on Facebook and lots of people that cannot speak Thai. So okay we're gonna speak. We can switch between English and Thai, right? The presenter, if you want to speak in Thai, and I can give just short summarization in English. But if we can do both, but play by ears, no? And for the Thai participant, if you have any questions and you want it to be in Thai, you can type in the chat box as well. Send message, same thing that the staff will collect it to us, Okay, now it's Dr. Kulaya presentation. We have 10 minutes with her, please. you have to turn I recognize that I did not turn on the microphone and I asked if you can hear me properly. For now, could you see my chat screen, please? Could you see the screen sharing? yeah we see that Okay, thank you very much. So my presentation today going to be picking up on what Ajahn Sombun talked about, perhaps the contribution from the West Eastern perspective into the overall issue of self-compassion and mindfulness. So in my part, again, self-compassion is the construct that was originated in the Western country and adopted and embraced by Christine Neff. I would say that I was very fortunate to have an opportunity to work with her at the University of Texas at Austin 20 years ago. And again, this is a long time story. Again, similar to Ajahn Sombun, and it's going to be hard to guess how old we are. But 20 years ago, it was the time that she started working in developing the concept as well as developing the measure for self-compassion. And it was quite amazing that from a small research team, things have developed. And now she produced and introduced the concept, and it seems to be adopted worldwide and use that to assist in various ways of our health and mental well-being. So if we talk about self-compassion, it might be slightly different than when you talk about mindfulness. Over here, it encompasses the reaction that we have toward our specific situation. Over here, when you come across difficulties, when you come across the recognition that you're not perfect, you are flawed in a certain way, and there are going to be some of the inadequacy, some of the concerns that you have, and in particularly toward yourself. So when you come across that situation, Christine Neff see that it would be quite important for you to consider the three options that going to help you to become more compassionate toward yourself. When we talk about self-compassion or compassion per se, in Thai, it can be considered we try to have many
Translation maybe in a way as ความเมตตากรุณานะคะ in one way but it comes from the concept of loving kindness so you try to be kind and gentle to yourself in order to do that I think the construct that Ajahn Sombun talked about would be really necessary you have to be quite mindful you would not frantically react to your situation you make a mistake rather than being angry at yourself you recognize that yes it happened it does not mean that we reject that but at the same time we do not make it out of proportion so if you make a mistake acknowledging that and at the same time try to treat yourself gently and recognize that it can happen you might ask why we have to do that in comparison to when you come across the mistake and then you blame yourself, you get angry on yourself, or you become quite harsh on yourself. When you treat yourself with gentleness and kindness, it allows you to perhaps find ways to reduce and come up with ways to handle the situation more effectively. You don't have to be caught up with trying to be mad at yourself or be consumed by the anger. So in a way, mindfulness is the starting point and it allows you to become more gentle and treat yourself with the deserved gentleness that you could have. And sometimes you do that to other people, but you forget to do that to yourself for fear of not pushing yourself hard enough. And the last component that would be quite important for self-compassion is common humanity. You recognize as well that you are connected to other people. You are not super gentle to yourself or give yourself special treatment, but at the same time, you recognize that as a human being, you have some of the flaws, the inadequacies, as well as the limitation. So these are the three key components of self-compassion that help you to handle the situation that you come across your limitations and manage to get through that quite smoothly. There seem to be some of the concerns that people have regarding self-compassion, and some of us have been trained to be quite strict and have high expectation toward ourselves with the hope that with those attitudes, we're going to feel more encouraged to try. Having a chance to talk a little bit during the group research about the definition of kon in Thai. That when we talk about kon as in Thai, it doesn't mean that this is a final product. It's still in the stirring process. It's quite lovely to think about it that way. It means that we are not the final product. We would try definitely to be the best version of ourselves, but at the end, we are definitely far from perfection. So in a way, recognize that it's not us alone who come across the difficulties. It's not us alone who have the imperfection. Help us to be more connected to other people. And that reduce the sense of isolation that you're going to be consumed by the flaws and feel isolated from other people. So these are the key concepts over here. And you might be imagining that having self-compassion would assist you in various ways. It helps enhance your relationship with yourself, but that's not alone. It also enhances your relationship with other people. During your social interaction, you would not be caught up or preoccupied with your limitation, but it allows you to go with the flow more effectively and to be more engaged or perceive the situation, your interpersonal relationship in ways that are more accurate. It allows you to become more strong health-wise in terms of the physical health, in addition to the psychological one, and it allows you to be more effective in other than the interpersonal relationship, intrapersonal relationship, but in the work domain as well. So it seems as if self-compassion have been shown to be quite helpful in various domains and cut across different populations also. A study have been conducted and looked at self-compassion in various age groups, talking about adolescents, elderly people, as well as people in the normal age group, and also in the clinical and community population. So with the benefit of self-compassion, there have been studies that try to perhaps like enhance the use of self-compassion. And Christine Neff come up with very resourceful website. And if you like to refer to that, just Google in self-compassion, and then you're going to find a whole lot of information over there. You're going to see the scales that are developed, going to be some of the abbreviated scales, the short form one, as well as the full form self-compassion. You might come across the self-compassion scale in various languages. And also you're going to see like the self-compassion scale for a particular population.
for adolescents. And also over there, you can find some of the tips that help enhance your self-compassion that you can do and increase your self-compassion during your daily routine. So it's quite handy, it's quite portable, and you can give it a go and bits by bits add into your perhaps repertoire and also psychological capital and enhance your self-compassion. I'll be happy to do the Thai recap if you want to. เอาไหมคะ Nice ค่ะ if you can have like a short Thai recap now. recap ใช่ไหมคะ self compassion เป็นคอนเซปต์ค่ะที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เราเองเนี่ยตอบสนองกับตัวเองในเวลาที่เราเจอถึงจุดที่อาจจะเป็นจุดที่ไม่น่าพอใจเกี่ยวกับตัวเราเองซึ่งเราทุกคนคงจะต้องมีอะค่ะมีบางจุดที่เราอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้เราดูเหมือนน้อยไปหน่อยนะอาจจะไม่ดีพอตาม expectation ที่เรามีซึ่งความรู้สึกตรงนี้ค่ะเกิดขึ้นได้กับเราแต่ละคนแต่การตอบสนองกับความรู้สึกตรงนี้ก็คงจะมีแตกต่างกันไปซึ่งในมุมนี้ค่ะคุณคริสตินเนฟเนี่ยได้ใช้ไอเดียนะคะจากมุมของทางตะวันออกของเราเองอะค่ะแล้วก็มองว่าการที่เราเองจะมี loving kindness เนี่ยค่ะจะเป็นตัวช่วยให้เราเองเนี่ยสามารถที่จะอยู่กับตัวเราเองได้ในเวลาที่เราเจอเวลาที่ยากลำบากอย่างนั้นซึ่งในส่วนตรงนั้นเนี่ยค่ะก็จะมาทั้งการที่เราเองเนี่ยมีสติซึ่งอาจารย์กล้าก็ได้พูดไปแล้วว่าค่ะก็คือเรารับรู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริงเราไม่ขยายใหญ่จนบางทีเราเองแบบหมดเลี้ยวหมดแรงทำอะไรไม่ถูกแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ minimize มันบอกโอ้ไม่มีอะไรเลยฉัน perfect ซึ่งตรงนั้นเนี่ยหลายครั้งคนอาจจะมองว่าถ้าเรา self compassion เราจะไม่ได้ยอมรับถึงข้อจำกัดที่เรามีอันนี้คงไม่ใช่ก็คือเรารับรู้ตามความเป็นจริงแต่หลายครั้งเราจะเจอว่าบางทีข้อจำกัดมี4แต่เราช่วยใส่เป็น6เพราะว่าเรารู้สึกห่วงใยตัวเองอะค่ะอยากให้ตัวเองดีแล้วเราอาจจะมีความคาดหวังเยอะเกินไปนิดนึงกับตัวของเราเองแต่ในมุมตรงนี้ค่ะก็ขอให้รับรู้ข้อจำกัดของเราตามความเป็นจริงการที่เรารับรู้ตามความเป็นจริงตรงนี้น่าจะเอื้อให้เราเนี่ยสามารถที่จะจัดการแล้วก็รับมือกับข้อจำกัดที่มีได้เนี่ยค่ะในรูปแบบที่จะนุ่มนวลกับตัวเราเองมากขึ้นถ้าเราสังเกตดูเนี่ยเมื่อเทียบระหว่างตัวเรากับคนอื่นหลายครั้งเราจะน่ารักแล้วเราก็จะใจดีกับคนอื่นมากกว่ากับตัวเองอะค่ะคนอื่นทำอะไรผิดทำอะไรพลาดแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็แบบสู้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆพยายามอีกทางแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นตัวเราเองเราจะหลายครั้งจะมีความคาดหวังค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย self compassion จะช่วยให้เราเองเนี่ยอนุญาตให้ตัวเราเองเนี่ยจัดการกับข้อจำกัดที่เรามีในรูปแบบที่ก็ยังให้ความนุ่มนวลแล้วเราเองก็ deserve อะค่ะที่จะได้รับการดูแลถ้าเราดูแลคนอื่นได้เราคงต้องดูแลใจของเราเองด้วยอะค่ะโดยที่การดูแลตรงนี้ค่ะไม่ได้ทำให้เราหลงติดอยู่กับตัวเองหรือในขณะเดียวกันเนี่ยทำให้ตัวเองห่างไปจากคนอื่นเพราะว่า self compassion จะมีอีกหนึ่ง component ที่สำคัญก็คือว่าการที่เราตระหนักรู้ว่าข้อจำกัดที่เรามีเนี่ยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ของเราซึ่งใครๆก็มีซึ่งบางทีเนี่ยบางครั้งเราจะชอบมีคำถามว่าทำไมตรงนี้มันเกิดกับเราทำไมเพราะอะไรแต่การที่เรารับรู้ว่าจริงๆแล้วเราทุกคนเนี่ยก็คงจะต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากหรือข้อจำกัดใดข้อจำกัดหนึ่งหรือหลายๆข้อจำกัดเลยนั่นแหละคือเรื่องปกติที่เราทุกคนจะต้องมีแล้วก็ในมุมตรงนี้ค่ะก็มีการนำไปใช้ค่อนข้างเยอะในเรื่องของสุขภาพจิตนะคะการพัฒนาตนเองในเรื่องของการทำงานความสัมพันธ์สุขภาพกายสุขภาพใจนะคะ self compassion จะถูกนำไปใช้ด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะก็จะใช้ได้กับคนหลายช่วงวัยนะคะหลายช่วงอายุแล้วก็ใช้ได้ทั้งใน clinical แล้วก็ใน community population ผู้ที่อาจจะมีความเจ็บป่วยทางจิตหรือว่าในการใช้ชีวิตโดยทั่วไปนะคะคราวนี้ถ้าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ self compassion ช่วยโปรโมทเว็บไซต์โดยอัตโนมัตินะคะสามารถ Google in นะคะ self compassion ได้แล้วก็จะเจอเว็บไซต์นะคะ official ของคุณคริสตินเนฟอยู่จะมีมาตรวัดนะคะเป็นภาษาต่างๆแล้วก็ article นะคะพร้อมกับทิปง่ายๆที่จะช่วยให้เราเองเนี่ยสามารถเสริมสร้าง self compassion ได้นะคะในชีวิตประจำวันค่ะ For me, just listen to Big Gift, it seemed like I have like developed my self-compassion right away to just listen to your lecture. It helps. ค่ะขอบคุณค่ะ Thank you, Dr. Gulaya, for the summarization and like the details about self-compassion, and we can see like the integration of Eastern knowledge into the Western academic. Right now, it's gonna be a second half of the presentation. It should be like very proudly presented by all of us because this is gonna be a presentation of our newly graduate student. So like we have 2 dissertations they're going to present today and 1 undergraduate student research paper they're going to present today. We have 3 presenters. The first one is Dr. Sahara. Right now, he's a director of Awakening Day in Seoul. He also have his private practice and he enjoy life, right? So we're going to have about 15 minutes with Dr. Sahara. His research is about mindful therapies. You ready to go, T? You still mute yourself ค่ะ สวัสดีครับ and I need to share the screen please
Okay, thank you. Okay. Good afternoon, everyone. สวัสดีครับผมซับ My name is สหรัฐ เจตมโนรม I just PhD of counseling psychology, and my dissertation is about experience of mindful counseling psychologists. This is the my result of my dissertation. For the introduction of this research is like Dr. Sabun has said before at the beginning of this seminar. Over the past 30 years, Western psychologists have become more interested in mindfulness meditation and Buddhist wisdom. And then after that, they apply the mindfulness practice into various therapeutic approach, both in America and Europe. And this is John Kabat-Zinn. It can be practice mindfulness and be cool at the same time, like this presentation. And he makes the mindfulness practice into a therapeutic process. And the theme of awareness of mindfulness is the awareness of things one in paying attention to at the moment without judgment, or only being aware of what is happening in each moment. And by that, mindfulness-based therapy become a third wave of psychotherapy. And right now we have like 4 models that include mindfulness practice into the therapy, which are MBSR, mindfulness-based stress reduction, MBCT, mindfulness-based cognitive therapy, ACT, acceptance and commitment therapy, and DBT, dialectical behavior therapy. These 4 modules of mindfulness-based therapy wide open and need to know which form mindfulness practice is the most effective in counseling psychologists, education curriculum, and as well as how apply mindfulness practice in counseling process. So the aim of this study is understand the experience of counseling psychologists who practice mindfulness and focusing on how they apply mindfulness practice to their counseling process. And then the finding would be provide a body of knowledge that can be integrated into the curriculum to improve the skills and knowledge of the next generation of counseling psychologists that gonna study in university. So by that, we need information in the qualitative study about Thai counseling psychologists who apply mindfulness practice in counseling process, and not only Thai counseling, but the counselor around the world. So the methods of this study using the grounded theory method. And the recruitment, I send email, call, telephone call, use Facebook and link with my connections around the world to see how many therapists who practice mindfulness and use the mindfulness practice into counseling process. And then I got 10 people around the world. And I do interview by telephone for 6 people and face-to-face interview for 4 people. And all the participants, I got 10 participants, but number 10, when I do an interview, the data that I got that cannot explain about the process that person using. So I got to cut off number 10. So totally I got like 9 people, 9 participants, which 4 male, there are 3 Thai psychologists who live in Thailand and work in Thailand, and 1 American psychologist who live and work in Thailand, and 5 female, 2 Americans and work in America, and 2 Thai working in Thai, and 1 Thai female and who work in Netherlands. And this is all the participants that I got the data from them. And you can see that the experience of the practice psychologist, being a psychologist, minimum is 11 years,
And the experience of practice mindfulness practice minimum is also 11 to 30 years also. The maximum is 40 years old of practice mindfulness. So the data collection is the data were collected via face-to-face or over phone interview 3 sessions, 70 to 90 minutes per session. And research trustworthiness, I use a CHAMAS to check credibility, originality, resonance, and usefulness. And then I do a data analysis. And the result, I got 5 themes. The first is breakdown of mindfulness practice. Second is method of practice. The third one is experience of practice mindfulness. The fourth is producer and application of mindfulness into practice. And the fifth theme is outcome of applying mindfulness to counseling process. And I'm going to go through in each theme's detail. The result, background of mindfulness practice. I got 2 things is the reason that the counselor practice mindfulness. The first one is they have some personal interest by information or the way of living in the culture. And the second thing, second reason is personal suffering. They face to some difficulty in life and they try to figure it out by something else, but it didn't work. And then they found out that practice mindfulness is help. So they interest to practice mindfulness more. So this finding was in current with the reason why counseling psychologists in general keep up in mindfulness practice also. And the method of practice, I got 3 methods of practice. One is formal practice like sitting meditation, walking meditation, and they can start practice by go to the retreat, have some teacher or practice from the book first, and then after that they go to the practice after, and they practice regularly. At least 3 to 4 times a week and about 30 to 50 minutes average for each time. And the second thing of practice is practice in daily life. This is like practice, apply mindfulness practice in daily life, like walking when they walk to the office or doing some dishes, something like that. This is called the apply mindfulness in daily life. And the third way of practice mindfulness for this study is the counselor of practice mindfulness, they have some quote of the teaching to remind them to come back to the teaching in the daily life. And finally, all the participants say that finding the practice that best suit for them is most visual component of long-term regular practice. They keep practice and finding which way it fit for them for long-term practice, and then they can keep to practice like 10 years like this. They don't quit before that. And the results, the third result is the experience of practice mindfulness. I got 5 sub-themes. The first experience that they get is they get more self-awareness. They can be aware of their thinking, their feeling, their action more. And the second is they benefit the self-awareness in daily life. When they get more self-awareness, they can get some benefit, which has 2 things: is more self-control, and the other thing is they can accept common humanity, that they can be angry, they can be sad, they can have some failure, which is more self-compassion with themselves, something like that, like Ajahn Puriya like said before. And the third sub-theme is they realize the benefits of using mindfulness into counseling process, because they can see the importance of mindfulness practice, that if the client have some mindful, they're gonna get something like they get, and the mindfulness practice can enhance the counseling process. And the fourth sub-theme is counselor practice mindfulness during counseling process. They use
to practice with themselves. The counselor practice mindfulness with themselves with two ways. The first way is aware of their body, aware of the sitting position or the way they put their hand, something like that. This is the first way of aware of their body. And the other way is aware of their thinking. When they listen to the clients, they can aware of the thinking, the judgmental that happen during the session, and they can choose and then become the fifth sub-theme that they can get the benefits of self-awareness in profession during the counseling process, during in the counseling room. The counselor who practice mindfulness with themselves can stop and see more options, like what they're gonna say or do something with the clients in the process. They can stop and see choices, and also they can accept imperfectionists during the counseling session. They say something wrong, and then they can come back and accept some failure, something that not perfect for themselves, and then they can move forward with the session. And also the counselor can be with the client better, can accept also the failure of the client better than before too. And the last thing is when they practice mindfulness and introduce some mindfulness practice to the client, they can understand the client's mindfulness experience too, that it's going to be hard at the beginning, or they're going to feel confused, something like that. And then the counselor can guide or give some feedback of the practice, which going to go to the fourth theme of this dissertation result. This is a discussion about the third theme. Okay, I got 2 more minutes. And the first theme is how to apply at the beginning. The procedure divides into 2 things. Apply as a tool. So we can see that the counselor observe readiness of the client. They not introduce the mindfulness practice right away. They wait until see the readiness and avoid of using religion vocabulary. And they don't and then they present mindfulness practice to the client directly, or maybe give some information about benefit if they practice something like this. And this is the result that get from this theme is they're going to give the practice to the mindfulness. They're going to give the mindfulness practice to the clients to be aware of their body, aware of their thinking, or create something that fit with their client, like doing art therapy, something like that. And then the result, they can see the effect of therapeutic in relationship, effect on the clients, and personal improvement. As a counseling psychologist who practice mindfulness, they gain more enhance in the skills too. And then I get the model that the first one bring to number 2 and 3, and then the 3 go to 4 and 5, and then when the counselor practice mindfulness, keep enhance the skill of the counselor, and then the counselor can practice mindfulness for a long time, something like that. This is the thing that I found from this dissertation. That's all. Thank you for your attention. Thank you for your presentation, Nati. Could you give like a short summarization in Thai? You can go back to the last slide that talk about the thing you have found. I think the very interesting thing is like you found the way, right? The therapist use mindfulness with the clients, and it's a process, and how it helped the therapist itself to practice mindfulness furthermore. Yeah, right. Could you summarize in Thai a bit ค่ะ ได้ครับก็ประสบการณ์ของคาสเซอร์ที่ฝึกสติครับเริ่มจากข้อ1คือมีความสนใจหรือว่ามีความทุกข์บางอย่างเนาะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยไปฝึกสติแล้วได้วิธีการฝึกสติที่เหมาะกับตัวเองมาในข้อ2ว่าจะเป็นฝึกแบบเป็นทางการเป็นนั่งสมาธิ
เดินจงกรมหรือว่าเป็นฝึกในชีวิตประจำวันหรือบางทีมีคำของครูไว้ในใจนะครับทำให้ฝึกได้อย่างต่อเนื่องยาวนานแล้วตรงนี้เองเนี่ยพอเขาเริ่มมีประสบการณ์ของการฝึกสติครับเขาก็เริ่มใช้การฝึกสตินี้กับตัวเองก่อนในเซสชั่นนะครับด้วยการกลับมารู้ร่างกายรู้ความคิดของตัวเองแล้วก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันมีจุดลิงก์บางอย่างของ counseling process กับการฝึก mindfulness ตรงนี้จากนั้นเขาก็เลยเอาการฝึก mindfulness ตรงนี้ไปนำเสนอไปใช้ในเซสชั่นกับ client ด้วยโดยเขาจะดูก่อนครับว่าตัว client เนี่ยมีความพร้อมไหมแล้วก็ไม่ได้ใช้คำศัพท์ว่าเป็นการฝึกสติอย่างตรงไปตรงมาเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาต้านกับการฝึกกับคำว่าสติหรือการฝึกสตินะครับแล้วก็ช่วยให้ตัวของ client เนี่ยได้เหมือนกับว่าได้มี tools ได้มีอุปกรณ์บางอย่างที่จะไปใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่าเขาจะแนะนำแบบนี้แล้วก็เอาให้ตัว client เนี่ยได้ฝึกเรื่องของการรับรู้กับร่างกายของตัวเองรับรู้ความคิดของตัวเองหรือบางทีเนี่ยฝึกผ่านวิธีการแบบอื่นครับที่เหมาะสมกับตัว client นั้นๆที่ counselor เขาสังเกตเห็นก็ทำให้ตัว client เนี่ยได้วิธีการบางอย่างที่กลับมา aware กลับมาเห็นตัวเองมากขึ้นมี self awareness มากขึ้นแล้วเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเองมากขึ้นด้วยแล้วพอแบบนี้แบบปุ๊บเนี่ยก็ส่งผลกับ therapeutic relationship ได้ดีขึ้นตัว client ก็สามารถจัดการกับโจทย์ในชีวิตมากขึ้นและตัวของ counselor เองเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของทั้ง basic counseling skill รวมถึงเรื่องของการนำ mindfulness practice เข้าไปประยุกต์ใช้ในเซสชันได้ด้วยครับอันนี้คือผลทั้งหมดครับผมที่ออกมาเป็นโมเดลแบบนี้ครับIf you have any question, please stay tuned. At the end, we have time for question and answer. Like we have got a couple questions from live for the Zoom participants. You can type it in the chat box or can send direct message to me as well. Now we're gonna proceed to the second presenters of the second half of the presentation, which is Dr. Punsap Arikit. Dr. Punsap just graduated from the Faculty of Psychology as well, and her research is about Brahmvihan for right and application in clinical supervision. Okay, please, Dr. Punsap. Okay ขอบคุณค่ะจันเติ้ลค่ะ Good morning everyone. My name is Punsap Arikit. You may call me Sam. I have a PhD in counseling psychology from Chulalongkorn University. Today I'm going to talk about my research on effectiveness of Brahmvihara 4 or Brahmvihan 4 clinical supervision model in counseling in training. Being counseling psychologists require practice experience, as we know, before they can work professionally. In this period of time, we find that most of them struggle with self-care or mental wellness. Some of them think they are incompetent because they don't have enough experience. It means that they doubt about their self-efficacy and tend to strongly blame themselves. Some of them try really hard to avoid making any mistake and defend themselves from any self-blame that might occur. Sometimes they tend to try to control everything in the counseling session. This circumstance reflects that their lack of understanding of the learning process or the truth of life. To understanding the truth of life means to understand how our life connects to the other, and everything can change all the time, and we cannot control everything as we want. This becomes the definition of wisdom in the research. With those feelings that counseling in training faced with make them struggle during the training. Even there are clinical supervision available for them, most clearly provide supervision focused on counseling skill and knowledge. Unfortunately, there are very few supervision that focus on counselor self-efficacy and mental wellness. Therefore, the research aims to develop an innovation in supervision model that incorporate Buddhist psychology concept of Brahmvihara 4 into supervision process. Which I mean that I aim to enhance the quality of mind in counseling in training. And this is let me introduce Brahmvihara 4 or Brahmvihan 4. Or in the other word, 4 sublime state of mind that consists of 4 positive attitudes. First of all, loving kindness.
Loving kindness is a soft affection and care for others and yourself. It is not a hard romantic type of love, not a love that includes extreme attachment or controlling feeling. As a therapist, you will want your client to be happy in their life in the way they are. Second is compassion. Compassion or karuna. Compassion is like an open heart that you care for everyone and yourself. It includes empathy, understanding. As a therapist, you want to release your client's suffering. The third is empathetic joy. Empathetic joy or mudita. Mudita is the ability to be happy when you see others happy. And when you realize that something good in your life and you appreciate it and you gratitude it. That if you appreciate with your achievement or others, not only achievement, but also any action based on a good intention. The last one is equanimity. Equanimity or ubekha is the balanced state of mind. For example, you can stay calm even though you face something that you unexpected, whatever good or bad. It is a million ways state of mind that neither clinging or not pushing away. Due to this four attitude, counseling psychologists will have the right way to live, understanding their life, aware of their intention or their ability, declare self-criticisms, and take care of others and themselves gently. This is equanimity, sorry. This is a research concept framework. In this study, I use single case research design to examine the effectiveness of Promaviharan for supervision model on counseling, self-efficacy, self-criticisms, and wisdom. Oops, sorry. Okay, participants in this study were 8 counselor trainees who were graduate in counseling psychology program. The data were analyzed by virtual analysis using program R and measure effect size by level comparison and presented data existing of the median. And this is the scale or measurement that I used. There are 2 scales that were back translate and check psychometric property before data collection in Thai people. This is a phase of data collection for disabled. The data was collected from baseline phase to follow up to the total of 18 times. After 7 weeks of baseline phase, the intervention was started. This is my intervention, Pramavihara for clinical supervision model. This model consists of 6 weekly 90-minute session, the total of 9 hours. Each session starts with check-in questions such as, how have you been this week? How was your internship? This question allows them to back to the present, back to themselves, and review and aware themselves. In the process of supervision, supervisor encourage them. For the result, the score of most participants showed effectiveness of the supervision. It means Pramavihara for clinical supervision model can be beneficial for counselor in training. This is because the supervision model encourages counseling in training to explore themselves. The process can start from enhancing awareness, as Ajanti says, mindfulness, that lead to getting in touch with their suffering, with their expectation, with their pressure, and bring them back to take care of themselves kindly or gently. I would like to share point of view. I think counselor, educator, and clinical supervisor might balance focus between skill development and promote wellness by applying Pramvihan 4 concepts to help counselor trainee dealing with their difficulty and let them find a way to take care of themselves. And I would like to invite you everyone to apply Pramvihan 4 to take care of yourself too. Thank you.
Ajahn Nathasuda is out of this meeting because her internet access has some difficulty. I see. Maybe Ajahn Guriya, could you please? Sure, definitely. So seems as if we have like example of the application of mindfulness as well as self-compassion and compassion into the real life situation and also practice in terms of counseling psychology. Seems as if we have another presentation that's gonna be coming up, but before that, would you like to have a quick review in recap that you like to add คะคุณสามมีไหมคะคุณพูนทรัพย์ ถ้าเป็นภาษาไทยก็อย่างที่เล่าค่ะงาน3แอพพลายเอาคอนเซปต์ของพรหมวิหารเนาะที่ประกอบไปด้วยทั้งเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาจริงๆเป็นคอนเซปต์ที่หลายคนอาจจะคุ้นนะคะแต่ว่าเราใช้มันเป็นองค์รวมมาใช้กับน้องๆนักศึกษาที่อยู่ในช่วงของการฝึกงานโดยเฉพาะนักจิตวิทยาการปรึกษาฝึกหัดที่จะค่อนข้างมีความกดดันอยากที่จะทำงานตัวเองให้ได้ดีด้วยใจที่ปรารถนาดีเนี่ยแหละแต่บางทีมันก็เคี่ยนตีตัวเองนะคะเราก็เลยมองว่าจะมีกระบวนการไหนไม่น่าที่จะช่วยดูแลจิตใจเขาในช่วงนี้อย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเป็นช่วงของการเรียนรู้ใน panic zone เนาะทำยังไงให้เขาได้สงบขึ้นก็เอาคอนเซปต์นี้ค่ะเข้ามาใช้ในการกระบวนการ supervision โดยเริ่มจากการที่ชวนให้เขาได้ค่อยกลับมาตระหนักว่า inner voice ของเขาเนี่ยเสียงในหัวเขาเป็นยังไงเวลาที่เขาเผชิญกับความผิดพลาดหรือว่ากำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆพอเขารู้ตัวแล้วเนี่ยค่ะเขาลองให้เขาได้นึกถึงว่าเวลาที่เขาดูแลคนอื่นเนี่ยเขามีท่าทียังไงกับตัวเองพอเขาเริ่ม aware เนาะแล้วก็เห็นว่าฉันก็มีความทุกข์และฉันก็ปรารถนาสุขเนี่ยแหละฉันก็อยากที่จะมีความสุขเขาก็จะค่อยๆกลับมาดูแลตัวเองอย่างอ่อนโยนนะคะอาจารย์คะแล้วก็ด้วยความที่กลุ่มตัวอย่างค่อนข้างจำกัดสำเลือกใช้ single case design เพราะงั้นภาพที่เห็นอาจจะเป็นเหมือนกับเป็นการนำร่องเนาะตัว intervention อย่างไรก็ตามเนี่ยคิดว่าในอนาคตก็อยากที่จะศึกษาเพิ่มหมายถึงว่าในกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นอาจจะมี control group เปรียบเทียบเพื่อเห็นผล intervention ชัดขึ้นค่ะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเบื้องต้นเลยเราเชื่อว่าตัว compassion เองตัว mindfulness เองนะคะซึ่งเราสามารถเอามาใช้ที่จะช่วยดูแลใจเราได้ในชีวิตประจำวันเนาะต่อให้เราไม่ใช่นักจิตวิทยาการปรึกษาก็ตามค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณมากเลยค่ะชอบคำของสามมากเลยว่าปรารถนาดีแต่บางทีโบยตีตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เกิดได้ด้วยความที่เราตั้งใจมากๆเลยและหลายครั้งหลายเรื่องเนี่ยค่ะประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็มาเริ่มต้นที่ดีแต่บางทีมันจะมีความยากลำบากแต่พอเรามี mindfulness นิดนึงมี compassion เข้ามาด้วยเนี่ยค่ะตรงนี้จะช่วยมากๆเลย and also we're gonna have the next presentation and this would be relevant to our attempt to be striving to enhance ourselves also and over here it is about body image it's fair enough that all of us would be striving and trying to perhaps like reach the point that we feel more satisfied with our body image standard but at the same time sometimes we caught up with some of the social influence and sometimes the media consumption could lead us to feel too much of the pressure in terms of our body image so we're going to have the next presentation by คุณป๊อปนะคะคุณป๊อปนะคะ Okay, ค่ะ so แล้วก็ I คุณ will share my screen นะ ค่ะ นะคะ สวัสดีครับ mindfulness and body image on Instagram users ค่ะ very hip topic and it can be applied to our daily living by the way อาจารย์เติ้ล is back here I'll pass the floor to her นะคะอาจารย์เติ้ล Thank you Ajahn Gipka for covering for me like it's the storm out thereนะคะ so we have a presentation as Ajahn Gip mentioned ค่ะis a senior project by our undergraduate student ค่ะ both Bob Genia and Bo who couldn't be here today because she's at work right and you have about 15 minutes ค่ะ please Bob and Genia Okay you can hear me right Can you guys hear me Can you guys hear me yes Okay ค่ะ Okay so hello my name is Pop and today I come with my friend Junia and another friend is missing because she's working now Today I would love to present about our senior project topic which is about mindfulness and body image of Instagram users and here is our full paper It's titled as the moderating role of mindfulness on the relationship between Instagram use and body satisfaction in Thai undergraduates. Okay, so let's begin with a bigger picture. What is social media? So social media is like an integration of mobile and internet for social networking where users like us can share, co-create, and edit our own content. And from
the world data collection, we found that Facebook is the most popular platform, and followed by IG or Instagram. And most users of Facebook has an age around 25 to 34, while IG, the age is around 18 to 24 or young adults, which will be our target sample. And in our country, Thailand, surprising or not, we were ranked like number 3 for the highest internet use and number 8 on the highest social media use in the world. It seems to have some problem here, right? And okay, so it's a problem because most of the content that we see in social media is already edited or manipulated in somehow, and that brings about like what we call upward appearance comparison, or when we like we like tend to compare ourselves to what we see, like, or and we think that they're better, they look better, something like that. And the past findings there suggest that the more we use social media, the higher we feel like body dissatisfaction, and they found in both gender, male and females. And more specifically in Facebook, like it have some photos content, right? Visual content. Studies also just suggested that appearance-based or photo-based activity on Facebook is linked to greater body image disturbances in the users. But we choose to study Instagram because it's a more like visual platform, and it has more functions and face filters and many things that seem to change our appearance, and it affects how the viewers see, perceives, and maybe internalize as well. And past findings also found negative effects of Instagrams on body image of the users. It found there are many like studies, both correlational and experimental. And for the experimental one, they said that when we expose to photos of like celebrities or even unknown attractive peers, it can lead to body dissatisfaction of the users, both in women and men. Although men is not significant, but they also found a tendency that will get like muscular dissatisfaction as well. And for our second variable, which is body satisfaction, what is it? It defines as like how we evaluate, accept, respect, or ourselves, or even reject the unrealistic ideal of others. And when we talk about the problems with body satisfaction or body dissatisfaction, it often refers to drive for fitness in women or drive for masculinity in male. And although there are many negative consequences of having low body satisfaction, like depression or eating disorders, what research still suggests some protective factor, which is mindfulness. And they suggest that people with higher mindfulness, they tend to have greater body satisfaction, or how they satisfy more with the body. And our third variable, which is mindfulness. In the East, or especially in Thailand, we call it sati, right? Sati is a Pali word. According to Buddhist teachings, it means the state of recollecting, remembering, non-dissipation, and non-forgetting, like ระลึกรู้ ใช่ไหมคะ? And then on the other hand, in the West, they often refers to, according to John Kabat-Zinn, an intentional awareness of the present moment without judgment and elaboration of thoughts, emotions, or feelings, like everyone mentioned earlier. And for mindfulness, many research, like a body of research, found positive psychological well-being related to a concept of mindfulness. And one study also suggests that it acts like a mediator between body comparison and body satisfaction, which means that mindfulness like help prevents the comparing thoughts that we might have when we see the photos, or we see others that we think they're better, from developing or getting worse until becoming like a body dissatisfaction. And these all positive qualities of mindfulness is attributable to like the concept of like the qualities of mindful mind, like being non-judgmental and more accepting. So in our study, we hypothesized that
the negative relationship between Instagram use and body satisfaction will be weakened in the people who have greater mindfulness. And we only focus on undergraduate sample because this age, we found that in the past research, 18 to 24 is the top users of the social media, and it is an undergraduate age. And we include both genders because they both are affected by the use of social media. And we include only Thai nationality because we think that Thai people would get we get more accustomed to the concept of mindfulness more than other nationalities. And this is our diagram. Okay, I will leave it to Dinia about method and results. So in the method, we found 315 participants recording using the Facebook, Instagram, and Line. In our participants, they were around, the average of them, they were around 20.7 and 70.5 of them were female. And next, so as for the material, we use the Google form as the medium for the survey and the as for the material, we use the Google form as a medium for our survey. The survey consists of the 4 parts, which is the Instagram photo activity. This include to measure their usage of the Instagram, and the body appreciation scale 2, which is to measure how they appreciate their body. Fiber mindfulness inventory, which is to refers to the level of their mindfulness, and demographic background to compare them. Next. So we use the SPSS to calculate and finding what we can observe from this data, and then as a result, in terms of the demographic data, 90% of our sampling have some meditation experience, and 90% of them are Buddhists, which represent wealth of the main religion in Thailand. And another interesting observation is that about half of them are having multiple accounts. So this will be taught in the research. And as for the correlation, we found that our participants, they engage in the Instagram in the moderate amount. They also seem to have high amount of body appreciation and also above average of level of the mindfulness, which correspond what we expect correlated with the body appreciation, meaning that people who are using great amount of the social media also positively satisfied with their body, as we indicate in the blue circle. And for the regression, we found that as we continue to analyze, we found that the determination of the mindfulness still pay. We continue to analyze if the mindfulness still play the role in the mediation of this finding. With multiple regression analysis, we confirmed that high mindfulness is linked with the high amount of body satisfaction. As for the social media, we found a low amount of the Instagram activity explain the amount of the body satisfaction, resulting in the non-significant result. Also, we did not find any other significant effect in our study. To put this finding in words, only mindfulness is found to be significant predictor of the body satisfaction. However, it does not modulate the effect of body satisfaction when participating in the social media. Back to you, Pop. Thank you. Okay, so I'm back. So to summarize, the hypothesis that we think mindfulness will moderate the relationship is not found, but we found an unexpected relationship instead, but I will talk about it later. But first, we found a positive relationship between mindfulness and body satisfaction, which is in support with many past research.
And it's also confirmed the positive effects of mindfulness on body image of Instagram users in young adults in Thai population. For the unexpected positive relationship between Instagram use and body satisfaction, we think there must be something happen to this because it's like inconsistent with other research before. And we think that it might be that our sample experience like less appearance comparison thought. So it results in like a quite intact body image of them. So we think further how that could be. So it could be that the mindfulness level of the sample is pretty good because on average the score is 3 above 4. So it's above average. So this mindfulness, according to the past literature, they said it will help like prevent the body comparison thoughts will developing into body image concerns. So this level of mindfulness of a sample might help them like buffer them with the body image concerns. Or it could be something very different, like different motive and gratification behind Instagram usage of a Thai sample. Like in past cross-cultural study, they found that American users tend to use Instagram for self-promotion or documentation, while Croatians or collectivist culture, they use it for social interaction instead. Also, another study found that Americans use IG to make new friends, while Koreans use it to maintain friendship or for social support. So we can see some cultural difference here. And there are also past research conducted in Thai context about Instagram. They reported that Thai celebrities also use Instagrams for commercial purposes, like for sponsorship, to sell products and such. And also another study, they found that Thai military officers use Instagrams to gain information and also for self-improvement. So from here, we think that this positive relationship that we found between Instagram and body satisfaction may be something that relate to a new behavior of Thai Instagram users. Like it's pretty common nowadays that we use IG to catch up with trends, to see new fashion lifestyles, or even to see how the surf gets going, this trend, or to see a review of products from famous bloggers, or even just enjoy seeing celebrities, children, and family. And these new behaviors may be like not relate or not influence much on body image of the viewers. For the theoretical implication, as we the first study to combine the 3 topics, which is Instagram use, body image concerns or body image satisfaction, and mindfulness altogether, our result will be beneficial in any of these areas. And also, it also shed light on the possible difference in motives and gratification behind our Thai Instagram usage that could like influence our behavior, our body image, or any psychological well-being differently from other cultures. And for practical implication, it like very highlights the importance of ingraining mindfulness in younger generations who will grow up with like much more technological advancement like 5G and etc. that will like more or less affect their body image and may other psychological well-being as well. But also our study has some limitation about COVID-19, which I think the anxiety and stress that time may affect the response or daily routines of the participants. Also the measurement scales, the mindfulness one, the translated one is still needs some clarification of some items. And the Instagram index is not specific enough because it's adapted from the Facebook by the previous research. It would be great to revise this index or measurement scales in the future. And also in the future, we think it will be great to expand knowledge about Instagram motives and behaviors of Thai people that could maybe not affect on body image anymore, but maybe something else that in a negative way. But let's see. Okay,ค่ะ. And thank you,ค่ะ. for your presentation. It's quite clear that I think it's a good implication of the mindfulness study on the teenager and the younger group. Now it should be time for questions and answer. Unfortunately, I think we have time for only
two questions. I got a couple questions from the staff right now, so I randomly choose two questions. The first question, it should be a question for Dr. Kulaya regarding could you elaborate what is psychological capital? Yeah, I think like I might be overboard and was too excited when I talk about self-compassion and make the equivalent between the two, because in and of itself, psychological capital has its own definition, and there seems to be some of the components such as resilience and also self-efficacy. But what I was trying to convey is that when you have self-compassion, it's going to be helping you to perhaps like bouncing back from the difficulties that you have, and that could be considered as the protective factor when you come across the difficulties. And in a way, if I could make a link to psychological capital, this is the basis that you have in overcoming the challenges that you have in your life. I would consider that to be things that are going to help you to be quite resilient. In Thai, ถ้าเอาคร่าวๆอะค่ะก็คือเป็นเหมือนพื้นฐานที่จะช่วยให้เราเองเนี่ยค่ะสามารถก้าวผ่านความยากลำบากออกไปได้เป็นเหมือนต้นทุนนะคะที่จะช่วยให้เรามีอะไรฉุกเฉินมีอะไรหนักหนาสาหัสเข้ามาเนี่ยก็จะช่วยให้เราก้าวต่อไปได้ง่ายขึ้นนะคะแต่จะไม่ใช่ตรงทีเดียวกับคำว่า psychological capital ตอนนั้นคงตื่นเต้นไปนิดนึงแล้วก็เลยอธิบายพูดถึงใกล้เคียงกันไปนะคะต้องขออภัยด้วยค่ะThank you, Thank you, Dr. Kulaya. The next question, I think, should be a question that Dr. Sombun can help us figure out. This is a question that asks about the differentiation between awareness and mindfulness. I think self-awareness is something like you know who you are aware what you are, what are your strengths, what are your weakness or your limitations. And mindfulness is a method that you use to contemplate moment to moment about your feeling, your thought, and your behavior. So it seems to me there are some overlap, but self-awareness maybe is broader. It is a broader term compared to the mindfulness one. Okay, so it's like if you are aware of yourself, you know who you are, what is your role in the society. But mindfulness is just a technique. When I use the word mindfulness in this context, I use it Western mindfulness rather than Eastern mindfulness. It is a method that you use to contemplate your feeling, your thoughts, your behavior, moment by moment. Thank you, Dr. Sombun. So this should be the last question. How can you measure after the counselor practices mindfulness? Can I answer this question myself? So I nominate myself. So I think in the research that both Dr. Saharat and Dr. Punsap present, we didn't measure the mindfulness of the counselor, but we studied the experience of the counselor who practice mindfulness. But if you want to measure the mindfulness of counselor, there's a lot of questionnaire that you can choose. As mentioned in the last presentation, that Freiberg can be like other mindfulness measurement that you can study, and you can find it. That's both in Thai and English version. You can find it, and it's like lots of study that measure it. I think that's all time that we have. With 2 minutes till 4:30. I would like to take my last 2 minutes to thank you for all panelists and the presenters for joining us today. Thank you for the Faculty of Psychology. Thank you for the staff and all audiences today that have a wonderful session for 90 minutes together this afternoon. Have a good afternoon and stay safe, be safe from COVID-19. All right. Bye-bye ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you. Thank you very much สวัสดีครับ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ ตี้ ครับอาจารย์ ตี้สบายดีนะ สบายดีครับ อาจารย์ทุกคนดูสบายดีมากเลย ตี้หัวยุ่งมากเลยอ่ะ อ๋อใช่ไหมครับ ผมก็เหมือนกัน อาจารย์ทุกท่านสบายดีนะครับ สบายดีครับตี้ อยากได้วัคซีนเนี่ยตี้ทำยังไง ตี้หาวัคซีนให้หน่อยเร็ว
ไม่มี ซื้อด้วยซื้อต่อที่กาชาดไทยเขาก็เชิญพนักงานบางคนไปแต่ว่าเชิญกลุ่มที่ vulnerable กว่าแล้วเราก็ยัง consider ตัวเองว่าเด็กอยู่ครับก็เลยไม่ได้ไปแต่ว่ารอไฟเซอร์หวังว่ารัฐบาลจะเอาไฟเซอร์มาได้ตอนนี้ฉีดไปเถอะซีโนแวคก็เอาแล้วเจอกันครับติตี้ครับผมโชคดีครับอาจารย์สวัสดีครับ Thank you for all participants ค่ะ